Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya ingin sharing video mengenai gimana sih letak posisi nomor mesin dan nomor rangka Mio Soul CV tahun 2012. Ini berfungsi untuk apabila teman-teman terkelas, maka teman-teman perlu cek mencantumkan antara nomor mesin dan nomor rangka dengan BPKB motor tersebut. Berikut lokasinya untuk nomor mesin berada di depan roda belakang sebelah kanan, yaitu di sini. Ini ada roda belakang, di depannya persis nggak nyampe. Nah, di sini ada nomor mesin. Kalau untuk nomor rangkanya kita perlu buka jok motornya. Kita buka dulu jok motor. Lokasinya berada di tepat di belakang ruang bahan bakar, yaitu di sini. Ini adalah nomor rangka. Jadi kalau nomor mesin ada di sini, di depan roda belakang. Lalu nomor rangkanya ada di sebelah. Demikian teman-teman.